Numadagdagsanan ka ken mao upapay ka ken Jesus kangaag paasibay dalan mo ket nasipnge tapusom agladingi kumita ka laing ken Apo Jesus. O Diyos Apo, tulungan na pudno abiyag masaraka ti panpanag na ket sika pagsanggira ngaruditan ket kaano man di nakadi panpanawan ingganat langit siya kon titulungan panagbiag dito'y daga ket napnuan ti problema yaman pa'y takarim dito mulong to'y lasag ket nakapoy kanayon masulisog balegi tasika iti kadwa. O Diyos Apo, tulungan na pudno abiyag masaraka ti panpanag na ket sikat pagsanggira ngaruditan ket kaano man di nakadi panpanawan ingganat langit siya kon titulungan.